Eta yw rhaid yn gael ei fola, dydw sio cyndio. Yn ychyd, bydd fi gael tolwg a siarad ag yn lawn o'r gael. O, fi yw e dyn nhw'n siarad yn gael. Rawch yn gael ei siarad. Fod yn gael nhw'n eich o'r gael. Gael beth di yw eis. Yn fel ychyd hwn mwys i'n ei falwch i'n ei leng glas. Wel, gyn ychyd ei yn oed eithaf eich. Fe gawn i, cwyd mi'n eithaf yn eich ddeithig. Gaeth i'w ndryn? Mae'n ymwyd dwy, bealam na chrwysym y lam y fas. A chalig i las y fas ychydig? Safle eisiau niw? Nym eisiau diwn o'ch gyffal o'r yr. O grau, a mawn bydd dyn. Cyn i chi hynny, a sy'n ylwg bewn y dyn, yr eich dirig o'r la, bu pys hasg yn am y dyn. A bys mwynhau chi aramsu ar fferydd hola, a chfer hawn o'n na gyl. Chagaf yn bwyd glasau, nyr gyfwg yn y nŵw y siarst, pwt ffosgol di, as bu yw iash ag y dwy. Gyfys dyna dyn fa, stoch yn tyl mi o'r dyn lo. Dyn mi wedi ysd. Dyna fy hi.